Bia kɛ mal. Kä jɛn tutorial bä nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Bɛ la duɔ̱ɔ̱p dan deri te kɛ follower ti ŋuan kä Facebook. Duɔ̱ɔ̱p dan deri jek follower ti ŋuan ɛ jɛn bä nyuak ji̱ kɛɛl ɔ. Tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw ti bä nyuak yɛ kɛɛl kä dup tɔ̱tɔ̱. Lɛt kɛn ɛlɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö bi tekɛ follower ti ŋuan. Dee lɛt kä ji̱. Lɛt ɛ kɛn i̱ tin kɔn ti la ji̱ di̱i̱ni tin dɔ̱ŋ thil follower ti ŋuan. Kä lɛt ɛ bä kɛn i̱ tin kɔn tin tekɛ follower ti ŋuan bä. Ɛn bä nɛmɛ bä yɛ nyuak yɛ kɛɛl, ko bi raan bä tekɛ ŋi̱c thi̱n, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee rɛ ŋa̱c kä jɛ. A ka̱n wä nhiam go̱o̱rɛ jɛ bi remember. Ti bɛ nhiam, bɛ jɛ nyuɔth yɛ practical. Mɛ nhiam, mi ji̱ ram mi tekɛ followeri. Kiɛ thilɛ ji̱, mi thilɛ ji̱ followeri. Ala ji̱n, mi go̱o̱ri jɛn ɔ bi tekɛ follower ti ŋuan. Consistent posting. Bi la posti ni ciaŋ kɛ video ni kɛnɛ thur ni kɛ text. Nɛmɛni, ɛ kɛɛl kɛ kui̱ posting kä, kan wä kä practical. Bɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p an easy way, dee kɛ ji̱ kɛ followeri. Nɛmɛ one thing. Mi la post ni ciaŋ, nɔ bi Facebook, bi lɔcdɛ bi tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, nɔ bɛ nyiŋku. Ɛnɔ bɛ kɛ nyuɔth ni ti go̱o̱l bɛ kɛ recommend kɛ ni ti kɔ̱kiɛn ni ti tɔ̱ mi la post kɛ ti gɔw ti nhɔk kɛn a then bi ni tɔ̱ bi kɛn go̱r ɣöö run bikɛ mi cir nɛmɛ bi kɛn nyɔk mi nɛn kɛnɛ. So bi kɛn ni follow jɛn duɔ̱p dan kɔn a follow kɛ jɛ. Ji̱n, mi thilɛ, mi gɔaa mi la post, you know, dee ji̱ kulɛ guɔ̱r di thil wee dee ji̱ guɔ̱r kɛ jɛ. So you make sure bi dhil post ni mi gɔaa ni jɛn mi ba nhɔk ɛna ɛ video ɛ thurɛ ɛ text bi la mi gɔaa mi bi lɔc nɛn kɔ̱kiɛn bi lut. Nɛmɛ one way mi deri a followeri a deri kɛ jek kɛ jɛ. Ɛn kuanɛ wee la kä duɔ̱ɔ̱p ɛn guecä mi dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ follower dee rɛ kɛ jek kɛ jɛ kä yɛ. Especially dɔ̱ŋ dee la duɔ̱ɔ̱p mi thia̱k thia̱k. Ɛnɔ, ɛ banɛ wee gua̱a̱th mɛni. Ɛ mɛn go̱o̱rɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi wee kä profile, ɛ kiɛn profile ram mi daanɛ ci nɛɛnɔni, ɛ mi tekɛ follower ti ŋuanɔni. Ɛnɔ, ɛ nɛmɛ bɛ lɛt kä yɛ, diɛw jɛ I believe bɛ lɛt kä yɛ. So ni let follow it. Jɛn ɛn mɛn banɛ lɛl gua̱a̱th mɛ. Ɛ go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi jiɛɛn bi wee kä nɛmɛ tëë mi cɔal i̱ search button gua̱a̱th mɛni. Nɛmɛ go̱rɛ jɛn ɣöö bi tuany. Ɛnɔnɔ. Wer kä mi cä nyuɔth mɔn tämɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö bi lɛl kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ luɔt. Ɛnɔnɔ. Ci mi naan ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r tëë kɛ luɔt, by the way. Okay? Ɛn duɔ̱ɔ̱r tëë kɛ luɔt. So go̱rɛ jɛn ɣöö bi guɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, liɛpɛ math, ɛ kɔ bi kɔn kulɛ tekɛ ŋi̱c kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Okay. Bɛn ɛmɛ bɛ woc, ɛ kɔ bi kɔn ci wee thi̱n, banɛ mɛ da̱a̱n go̱r kɔn banɛ jɛ tuany. Mini wee bɛ kä jɛn search ɛmɛni, go̱r jɛ quote type. Ku ciötdu quote type, kɛn ciöt ram guic mɔ deri go̱r. Right now, mi ca wee kä cäŋ Kuɔth nyak ca ŋäth gua̱a̱th ɛmɛ bɛ tuany. Ɛ kɔ bɛ kɔn nuŋ mi da̱a̱n go̱r kɔnɛ. Ɛ mi ci wee deri nɛn ta̱a̱ kɛ follower ti ŋuan, ɛnɔ, kiɛ tëëkɛ follower ti ŋuan dee cop kɛ 114,000 followers. So mɛn go̱r gua̱a̱th mɛ mɛn bi guɔ̱r, okay? I just want you to do this. Okay. Right now ni mɛ page post, you can see here. Go̱rɛ jɛ, tëë mi bi go̱r bi la̱t gua̱a̱th mɛni. Just guicɛ, 'cause ɛ practical ni mɛ. Nɛmɛ di nɛn ɛ tämɛ, ca lak ni ti 31. Ni ti 31 ti tɔ̱ ti ciɛ lak ɔ, go̱o̱r jɛn bi wee kä kɛ, you know, bi tuany nɛmɛ. Just remember, this is a technical ŋa̱di, mi deri lat lo̱o̱ ji̱n bi lɛl ɔni. Ɛnɔnɔ go̱o̱r jɛn ɔ bi tuany nɛmɔ, tuany kɛ kä ni ti tini. Mini kɛ tuany bɛ, tuany kɛ. Ɛ mi cikɛ tuany bi kɛn nyuɔth ni diaal ti ca duɔ̱ɔ̱r ca jɛ lak kɛni. Tekɛ thi̱n, ni ti kɔn tin ci lak, ni ti kɔn tin ci love, you know, ti, ni ti tekɛ thi̱n. So, mɛn go̱o̱rɛ bi lɛl jɛnɛ. Very important kä ji̱, okay? Ɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, mɛn bi lɛl, go̱o̱r ɣöödi. Ɛ bi ni ti mi thilɛ ji̱ friend, bi friend kiɛn ti bi kɛ jak. Bi lɛl ŋu, bi lɛl add friend. Add friend. Nɛmɔ kɛl. Mi ci kɛ add kɛn friend ti̱ti̱, mi tëë ram mi mɔ kä kɛn wi̱ni mi ci ji̱ wä nhɔk, lo̱ cɛ friend request du cɛ jɛ nhɔk. Ɛ cɛ ji̱ add, you know, lo̱ cɛ nhɔk ɛn ɣöö ci friend request ci jakä jɛ. What will happen next? Bɛ ji̱ nyɔk mi koc ji̱ add. Mi cɛ ji̱ add ɛ gua̱th mi ji̱n ɛ follower kä jɛ, kä bɛ la follower kä ji̱. Nɛmɛ very important. You can add more friends. Deri ka add kɛn i̱ diaal a ti mi go̱o̱ri jɛ. Let's say right now, I can just simply add, okay? Ko nhɔkä jɛ ni dee kɛ la friend bä kä jɛn channel mɛ. So right now, I'm done. Dɔ̱ŋ dee 10, dee 5, dee kɛ lɛl, depending kä cäŋ mɔ mi cä go̱o̱ri jɛ nɔ dee ni ti dee ka add kɛ jɛ. So ni di ca add ti te right now, bikɛ la ni ti mɔ. Yɔ mi ci kɛn a nhɔk nɔ bi kɛn a friend yɛn bikɛ la my follower. So this is one thing mi deri go̱o̱r ɔ deri ŋa̱c. Using this way, this strategy mɛ, bɛ ji̱ nuŋ more follower. So remember this tip, a very important. Cikɛ nɛy diaal lɛl mɔ so nyuɔth jɛ ji̱ ɛ one thing. Bi wee kä ram mɔ mi guic mɔ ni wä dee tekɛ nɛɛku remember. Ala bikɛ la friend ku ti guic ni wä dee ci guɔ̱r wän cikɛ bi la nɛy ti mɔ ti dɔ̱ŋ nɛy ti ci ŋäc. Go̱r nɛy ti ŋäci kä nɛy ti ŋäci tɔ̱ kä nɛy tin kɔn tin ba ji̱ guɔ̱r. Okay, let's say let me come here again kä nɛy ti ci thur ni mɛ la kɛnɛ kä nɛy ti kɛ ŋa̱a̱ni. Ti ci okay dee kɔn ciöt kɛn dee kɔn dee nɛn gua̱th mɛ cup kɛn 120 kiɛ whatever dee kɔn page din dee kɔn nɛn mi ti ram mi ci nɛn gua̱th mɛ mi ram mi mɔ mi guic ni wä dee la raan du kiɛ dee ji̱ guɔ̱r kiɛ Nuɛr. Let's say me and your friend bi ŋa̱c ni wä my friend dee kɛ la friend ku, right? So nɛy tɔ̱ bi kar la your friend mi ji̱ ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ kɛn 5,000 friend kɛn kɛ cop. So nɛmɛ it work only for those who haven't yet reached 5,000 friend. Mi ci reach ɛn 5,000 friend no need ci bi lɛ lat mɛ. But mi ji̱ ram mi go̱o̱r bi tekɛ 5,000 follower kɛ gua̱a̱th mi tɔt bi system ɛ bi jɛ dhil use. But mi ci 5,000 follower cikɛ thia̱a̱ŋ kä ji̱ kiɛ 5,000 friend tin la your follower ba ji̱ lo̱k Facebook. Unless ɛnɔ bi nɛy tin kɔn bi ben bikɛ la follower ni kɛn. So follower bi wi̱c kulɛ kuany bɛ kulɛ ti kɛ ki̱n da̱ŋ dhieec te wi̱c mɛn bi cop bä kä 10,000. So nɛmɛ ɛ one thing kiɛ duɔ̱ɔ̱p rɛwdɛ mi deri ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn bä nyuɔth jɛ nɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ dɔ̱diɛn jɛ nɛ. Okay. Ɛn bä jiɛn gua̱a̱th mɛ kä jɛn profile mɛni. Profile cäŋ kuɔth nyakä mɛni a tëë mi go̱rɛ bä la̱t. Okay. Bä go̱r mi cɛ lɛli three dot. Three dot la kɔn a ruac kɛ kui̱diɛn ni ciaŋ nɛmɛni. Ko ni ciaŋ lam ni nɛmɛ lam ja̱ nɛn jɛ nɛ gua̱th mɛn. Okay, kiɛ jɛ nɛ nhial gua̱th mɛ. Okay, mi ti piny gua̱th mɛ duŋ thur kɛn mɛ so we do not need it. Ɛn a go̱r kɔn mi ti nhial ɔni. Min ti nhial jɛ nɛ mi go̱r kɔn ɛ three dot tini. Okay, ɛ jɛn go̱r ni bi tuany gua̱th mɔ. Ɛn ɔ kiɛ jɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ bi la̱t. Canɛ yɛ tuany ɛn mɛ three dot ti. Three dot ti tiem bi no̱o̱ŋ kɔn gua̱th mɛni. You know, all these things you can block friend, but this is not what we looking for. But anyway, nɛmɛ lɛtdɛ mi ɛ page kä ji̱, ɛlɔ mi ɛ page kä ji̱. Deri page mɔ, deri na, deri kɛ invite ɛ duɔr mɛni no̱o̱ŋ gua̱th mɛ. Okay, let me just do this. Okay. A wakä page, mi la page. Let me use this Easy Nuer English, okay? Easy Nuer English. Okay. Easy Nuer English jɛn ɛ channel mi duŋ thok nath. Ŋi̱i̱c kɛn thok Nuɛri thi̱n, okay? Ko thok Nuɛri, kä go̱o̱r jɛn ɔ derɛ tekɛ follower ti ŋuan. So let just imagine, you know, ji̱ ram mi mɔ mi tekɛ page ni. Kä page ni ku tɔ̱tɔ̱ kiɛ ti page kɛl go̱o̱r jɛn ɔ derɛ tekɛ more followers. So nɛmɛ bɛ ji̱ luäk kɛ more follower kä kɔn la ruac kɛ kui̱dɛ. Go̱o̱r jɛn ɔ bi ben, bi wee ni kä jɛn three dot ɛmɛ, nɛmɛ. Mi ci wee kä profile page nɔmɔ. Tuanyɛ, tim bi nuŋ piny gua̱th mɛni. Okay, let's see that. So nhial gua̱th mɛ tim mi cɛ nuŋ kɔn. Mi ni guic, nɛmɛ cɛ lar di invite friend. So right now, bä friend kä bä kɛ invite, ko dee kɛn page mɔ, ɛnɔ dee kɛn follow. A very effective ni, by the way, la lɛdɛ, ko mi ci raan wä nhɔk ram mɔ, ko cɛ ŋa̱c jɛn wä ji̱n ko invite, bɛ jɛn page mɔ, bɛ jɛ follow. So this is what we gonna do. Okay. Bɛ jɛ click ɛn ɛmɛ mi cɛ lɛli invite friend. Mi cɛ tuany bɛ nuŋ ɛnɔ kä page dä gua̱th ɛmɛ. Bɛ jiök ɛn ɣöö friend ku tin kɔn go̱o̱r ɣöö dee subscribe kɛ ŋa̱ni. So jɛn bi lɛt gua̱th ɛmɛ liɛm nɛ jɛ math kɛ ɣöö bi kɔn mi daan lɛ rɔɔd ban jɛ kulɛ ŋa̱c. So ji̱ dukɛ follower. So tëëkɛ gua̱th ŋuan ti bi la̱t. We are waiting, okay? Ka mi kɔn mi lip kɔn mɛ yɛ nyuɔth ɛn ɛmɛ, yes, cikɛ ben. So right, ji̱ dukɛ friend ni go̱o̱rɛ la̱t. You know, ci easy thing. So gua̱a̱th ɛmɛni, you know, bi kɔn ben right now already, ci kɔn mɛ ci kɔn ɛn. Nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn la friend kä already kä my profile mɔ. So what I will do, bä kɛ invite. But cɛ a jiɔ tɛ 1,000. Alo dee 1,000 dee kɛ invite ko dee kɛn nɛmɛ dee kɛn a nhɔk. So what I'm gonna do, bä mi cɛ lɛl select all ɛ, bä jɛ click. Remember that dee kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ mɛn watch bia kulɛ nɛn. Gua̱th ɛmɛ tëëkɛ radio button ti kɔn kɛ nɛn ti cɔal radio button. Deri kɛ select manually like this. Nɔm mi go̱o̱rɛ jɛ, but this thing will take long, okay? So what you do, bi click ni mi cɛ lɛli select all. Bɛ kɛn diaal bɛ kɛ select nɛy ti cop kɛ di, nɛy ti cop kɛ 1,000. Ti bi page du bi kɛn ɛ follow. Okay? You send invitation. Nɛmɛ ɛ invitation. Bi click invitation. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ dɔ̱ŋ, dee nɛy ti tɔ̱, dee kɛn, duni dee kɛn follow kɛ jɛ. So remember ɛn ɣöö bi use a gɔaa kɛ ɣöö bia jäkni, per day dɔ̱ŋ dee Facebook dee jɛ kɛ kam nɛy ti 200, you know, ti dee ji̱ follow. So nɛmɛ one thing. So let's just go direct and send invitation. Okay? Ɛ kɛn kɔn jak, please remember, these are all your friend. Bi kɛ select all your friend, bi kɛ invite kä ŋut, kä page du. Nɛmɛ lɛɛdɛ kɛ nɛy tin kɔn ti la your friend. Mi ti kɛ group bä, bi der nɛ ku tin te kä group der kɛ invite bä, kä dee kɛn page du, dee kɛn like, dee kɛn follow. So right now I'm gonna send invite. So ɛn täämɛ cɛ wee already. Bi kɔn ɛmɛ nɛn message ti piny gua̱a̱th cɛ lɛli invite sent already. Piny gua̱a̱th ɛmɛ di nɛn cam already ca kɛ lɛli ca kɛ jak kɛn tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee page ɛmɛ dee kɛn ɛ la. So right now you guys can see that nɛmɛ a very easy and very effective way mi deri follow deri kɛ mal ji̱ kɛ jɛ. Please go back bi wä nyɔk mi guic jɛ. Ɛnɔnɔ. Remember ɛn ɣöö kua channel ɛmɛ kua jɛ guɔ̱ɔ̱r, ko bi yɛn tin diaal kɔn dɔ̱ŋ dee raan ɛnɔ derɛ ŋa̱c kä Facebook, derɛ yo̱o̱ derɛ kɛ ji̱ kä Facebook, derɛ tekɛ more followers kä Facebook. And then bɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ, by the way, mi jɛ guɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ ɛn bia te mal ban ji̱ kä another technical tips ti dee kɔn luäk kɛ wä da̱a̱n nhiam kä social media. Bia te mal.